Одлуката на бугарските власти одново да стават вето на македонската интеграција повторно се аргументира со истите причини кои досега го оптоваруваа спорот меѓу Скопје и Софија. Едно од нив е јазикот на омраза во медиумите и тамошната експертска јавност прилично децидно го објаснува проблемот. И те създават вече 75 години своята национална идентичност чрез омраза към България. Рушат паметниците исторически български. Преди 15 години удавиха един кораб с български летовници в туристи в Охридското езеро. Смятате ли, че... Аз ще ви кажа защо казвам, че ги удавиха. Оказа се от експертизата, че няма техническа повреда. Че тази кормилна система работи идеално. Какво означава тогава? Че някой е завъртял рязко кормилото. Ова е издржана фактографија која служи како доказ е дополнати и со односот на Скопје кон друг тип бродови кои не плават, туку се закотвени. Па нивните кормилари не може да следат предвидената линија, не затоа што има проблем со нив, туку само што на нивната крма се вее туѓо и се разбира омразено знаме. Все още има български бизнес в Северна Македония, който е репресиран български бизнес. От двата големи кораба, които са на Вардар, те са ресторанти. Единия е български и беше взето решение от Общинската управа на Скопие незаконно да бъде премахната тази българска инвестиция. Над 1 милион евро инвестиция, не съм в течение. Овој совршено детектиран тип на репресија не е ништо во споредба со дискриминацијата на лица кои поседуваат двојно државјанство. Идниот шеф на дипломатијата изгледа нема чуено дека македонското општество нема проблем со тоа дури и да си бира такви функционери. Па премногу опште и без соодветна подкрепа изведува заклучоци за состојбата. Имаме 120 000 души с български паспорт. Те не могат да кандидатстват за државна работа, ако не се откажат от това, че са българи. И тука се раѓа нова препрека, ниту подготвеноста да се констатира постоење на такво население во рамките на државата и за да не е доволна. Па и таа буди сомнеш дека постојат некакви задни намери. По този начин ще се докаже, че българите са различни от македонците. Ще са друг етнос, да, едно малцинство там. И което значи, че България някак си е вкарала автогол. Тоа значи дека не преостанува ништо друго освен да се прифати реалноста и да не и се дозволи на Бугарија да подклекне и да се одрече од себе и од цврстите научни податоци кои точно го потврдуваат родословието. Ще трябва да се откажем и от всички последни генетични изследвания, които недвусмислено показват, че край Вардар и Искър, Охрид и Черно море живеят хора с абсолютно идентичен генотип. И на крајот уште една причина зошто на Македонија мора да й се стави рампа. Ке ја расипе Унијата. Тук е нашата роля, ние да покажем, че нереформирано Скопие ще бъде троянският кон. Всъщност, чрез силното сръбско, а чрез него и руско влияние, когато Скопие бъде вкарано в Европейския съюз, това ще бъде един прът в колелото. И оваа конструкција би била коректна ако не акцентираат експерти од држава која сакаше да стане 16-та Советска република. И тоа токму во време кога на Скопје му се затвара вратата поради српското влијание, а реформиран Белград, благодарејќи на нивната благонаклоност, ја отвара четвртата преговарачка папка за членство во Европската унија.